taasissutigissavarput. Urani nunatsinni inerteqqutigineqaqqilerpoq. Taama Inatsisartuni amerlanerussuteqaqqalaartut akuersipput. Ja, der kommer nok til at være lidt fejring senere. Aap, kingusinnerusukkut nalliuttorsiutigilaassavara, kisianni tassa aap annertuumik suliniutaasimasoq maannakkut imminut akilerpoq. Det er hårdt arbejde, der nu belønner sig. Marlunngornermi novembarip qulaaluaani Qanorooq isiginnaarluarisi. Tassa Inuit Ataqatigiit Nalerarlu amerlanerussuteqaqqalaarlutik Kalaallit Nunaanni uranip inerteqqutigineqaqqilernissaa aalajangerpaat. Inatsisissatut siunnersuut allanngortinneqarani Inatsisartuni ullumi akuersissutigineqarpoq. Taamaalilluni nunatsinni uranimik misissuisinnaaneq, ujaasineq piiaasinnaanerlu inerteqqutinngorput. Inaarutaasumik taasissutigissavarput. Naalakkersuisut uranip inerteqqutaaqqilernissaa pillugu siunnersuutaat Inatsisartuni akuerineqarpoq. Inatsisartuni ilaasortat 12 akuersipput qulingiluallu itigartitsillutik. Taamaalillutik Siumup Atassutillu amerlanerussuteqaqqalaarlutik aatsitassanik uranitalinnik piiaaqqusinngilluinnarneq 2013-imi atuukkunnaarsitsinerat assigalugu Inuit Ataqatigiit Nalerarlu amerlanerussuteqaqqalaarlutik inerteqquteqaqqilerput. Misissueqqaarnerit, ujaasinerit atuinerilluunniit uraniunngitsumut sammippata uranimik akoqarnera agguaqatigiissillugu tonsimut 100 grammi sinnissanngilaa. Tassa inatsit nutaaq malillugu 100 ppm angussanngilaa. Nunami aatsitassarsiorfigineqarusuttumi oqallisigineqarnerpaami kuannersuarni saviminissaq 300 ppm-imik uranitaqarpoq. Aatsitassanut naalakkersuisup Naaja Nathanielsenip Inatsisartunut qinerseqqammitsiaannartugut uranimik piiaanissamut inerteqquteqalernissaq aprilimi siunnersuutigaa. Inatsisissatut siunnersuut tusarniaassutigineqaqqaariarluni kingorna Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinneranni saqqummiunneqarpoq, maannalu tassa Inatsisartunit akuerineqarluni. Jamen, jeg er selvfølgelig rigtig, rigtig glad. Soorunami nuannaartorujorujussuuvunga, naalakkersuisooqatigiinni pingaarteqaarput, qineqqusaarutittalu ilagaat, ullumikkullu piviusunngortikkatsigu tamanna soorunami nuannaarutigalugulu tulluusimaarutigeqaara. Ullumi ulloq nalliuttorsiutigissaviuk? Ja, der kommer nok til at være lidt fejring senere. Aap, kingusinnerusukkut nalliuttorsiutigilaassavara, kisianni tassa aap annertuumik suliniutaasimasoq maannakkut imminut akilerpoq. Det er hårdt arbejde, der nu belønner sig. Uranimik misissueqqaarnermut, ujaasinermut piiaanermullu inerteqquteqarneq pillugu inatsisissatut siunnersuut ukiakkut ataatsimiinnermi naammassineqarlunilu suliarineqarnissaa naalakkersuisooqatigiinnit pingaartinneqarsimavoq. Jamen, det er et vigtigt punkt for Naalakkersuisooqatigiinnit immikkoortup uuma piviusunngortinnissaa pingaaruteqarpoq. Isumaqarpugullu inuiaqatigiit neriorsorsimallugit uranimut naaggaarnissamut. Taamaammat Inatsisartuni ataatsimeeqqaarnitsinni suliaralugu piviusunngortinnissaa uagutsinnut pingaaruteqarpoq. Taamaaliorpugullu. Og det har vi gjort. Uranip inerteqqutigineqaqqilernissaa tuaviunneqaraluartoq inatsisissatut siunnersuut sukumiisumik nassuiarneqarluarsimasoq aatsitassanut naalakkersuisoq isumaqarpoq. Vi mener, at vi har belyst lovforslaget rigtig grundigt. Inatsisissatut siunnersuut sukumiisumik nassuiarluarsimasoraarput. Aamma suliniutinut uranitalinnut killigititaasumullu qaangiisunut kinguneqarnissaa ammasumik ersarissumillu saqqummiunnikuuarput. Suli aatsitassarsiortoqarsinnaasoq aamma nuna ineriartortinneqarsinnaasoq taamatut aalajangernitsinni isumaqarpugut. Ineriartortitsinissamut qinngornernik ulorianartunik aatsitassarsiornissaq pisariaqarsorinngilarput. Tamatumunnga tunngatillugu Naalakkersuisut imaluunniit Siumup siulittaasua Erik Jensen pulaartigaarput tamassa. Qujanaq. Erik, Naalakkersuisut uranip inerteqqutaaqqilernissaa pillugu siunnersuut Inatsisartuni ullumi akuersissutigineqarmat Siumumiit akerliuvusi. Sooruna? Isumaqaratta innuttaasut qulaatiinnarlugit aammalu inatsisip tusarniutigineqaqqaarnissaanik pingaartitsilluta Aammalu naalakkersuisooqatigiilertut innuttaasunut oqariartortarsimapput, tassalu innuttaasut akuutillugit, peqataatillugit, aalajangiinerit annertuut pineqartarnissaannut oqariartuuteqartarsimapput. Kisiannili uani taamaalisoqarsimanngilaq. Una aatsitassanut inatsimmut tunngassuteqartoq tusarniutigineqarsimavoq, kisianni uunga qulequttamut tunngarluinnaqqissaartoq tusarniutigineqarnikuunngilaq, innuttaasunut paasissutissat sukumiisut tunniunneqarsimanngillat, kisiannili ersisaarinerit annertuumik ingerlanneqarsimapput. Taamaattumik isumaqarsimagaluarpugut pipallataanngitsumik, torersumik, paaserusutagullu Siumuminngaanniit annertoorujussuit tunngavissilluarnissaat paaseqqaarlugit, taava inatsimmik allannguinissaq minnerunngitsumillu naaperiaarfigisinnaasatsinnik tamatta akuutinneqarnitsinnik kingunilimmik naaperiaanissaq taanna salliutissimagaluarparput. Kisianni naaperiaanerit arlallit ingerlassimagaluarpagut, kisiannili taanna tusaajummaneqarsimanngilagut, taannalu uggorisorujussuuarput, kisianni tassa tamatta oqartussaaqataanerata aalajangernera amerlanerussillu aalajangernera taanna tassa aalajangiisuummat taanna ataqqisassaraarput. Aamma oqaaseqarnissinni oqaatigaarsi assigiinngitsunik qulaajaasoqarnissaa kissaatigigaluarassi. Sunuku qulaajarneqartariaqarsorigisi? Soorlu assersuutigiinnarlugu sooruna 100 ppm. Taava taassuma suna kingunerivaa? Ila assigiinngitsorpassuit apeqqutit aningaasarsiorsinnaanissatsinnik sukarsuaq peerneqarpoq. Isumaqartoqarpoq inuiaqatigiinni aatsitassarsiorfik ataasiinnaq massakkut pillugu aalajangiisoqartoq. Naa, aatsitassarsiorneq tamaat pillugu aalajangertoqarpoq. Citronfjord, Hudson, aatsitassarsiorfiillu assigiinngitsorpassuit massakkut apeqqusiipput, taamaattumik aningaasarsiorsinnaanitta innarlerneqarsinnaanissaa annertoorujussuaq apeqqut erfappoq. Taamaattumik naatsorsuutigaarput Siumuminngaanniit ukiuni tulliuttuni aalisartut ullumikkut sakkortuumik tatisimaneqartillu ilungersoreersut aamma qaavatigut pisussaaffilerneqartussanngussapput, nunatta nappataani ingerlatsisut ingerlalluartorujussuunngortitsinissamut aamma massakkut kisimi nammattussanngortinniarneqarnerat taanna aarlerinartutut Siumuminngaanniit isumaqarfigaarput. Ilumoorpa, uani oqaatigineqarpoq tuaviorluni naammassiniarneqarsimasoq, ilissi tuaviorpallaarsorissimavisiuk taassuma inatsisini akuersissutigineqarnissaa? Aappi, uagut Siumuminngaanniit kissaatigisimagaluarparput uuma inatsisip upernaamulluunniit aamma pingajussaanerneqarluni naammassinneqarnissaa qulaajaassutissaat paasissutissallu tunngavissilluarnissaat pinissaat pingaartillutigu. Minnerunngitsumillu aamma naaperiaanerit assigiinngitsut ingerlanniarsimagaluarpagut. Kisianni taanna ajoraluartumik naaperiaaneq oqaasiinnaavoq, oqaatsit kusassakkat tassa atorneqarput, innuttaasut tusaarusutaat misigissusaat eqqorniarneqarneruvoq, paasissutissat eqqortut aallaaviginerat taanna annikinnerujussuulluni. Soorlu assersuutigiinnarlugu tuttupitsimik aatsitassanik peqarpoq Kuannersuit. Tuttupitsimik piiaasinnaanermut aamma taakkua annikitsumik piiaasinnaanermut akuersitillit aamma qanoq eqqorneqassappat, ilaalu ilanngullugit. Taamaattumik apeqquterpassuit suli akineqanngitsut tassa massakkut kisianni matuvoq, taannalu tassa aatsitassarsiornermi sukarsuaq matusutut oqaatigisariaqartutut uanga isumaqarpunga. Naggataat Erik Jensen, Siumut siuttunngoqqissagaluarpat inerteqquteqarnerlugu taassuma atorunnaarsinneqarnissaa aamma sulissutigissavisiuk? Taanna naatsorsuutiginngilara massakkorluinnaq ila nunatta pisariaqartikkaa sangujoraartumik inatsisiliornissatsinnik. Taamaattumik tassunga tunngasumik nalilersueqqittariaqartussaassaagut, uagut isumaqanngilagut taanna qineqqusaarutigeqqissallugu uterteqqinneqarnissaanut oqariartornissaq pissusissamisuussasoq, aamma aningaasaliisartut politikkikkut nikittoqarnerat tamatigut sangujoraartarnissamik oqariartorfiginissaa taanna orniginanngitsorujussuuvoq. Taamaattumik tassunga tunngasumik naatsorsuuteqanngilagut allannguinissamik massakkuallartoq amerlanerussuteqartut una aalajangernera attapparput. Taavalu uagut Siumuminngaanniit naaperiaassutigisimagaarput innuttaasut taanna taasissutigilissuk. Taamaalilluta assortuussutigut piunnaarlugit attassinnaasatsinnik ukiuni siunissamullu ungasinnerusumik isigisumik aaqqiissutissamik ujartuisa. Taannalu naaperiaaneq annertooq piusimagaluarpoq, kisianni tassa naalakkersuisooqatigiit taanna tusarniaaneq kiisalu aamma innuttaasunut akuutitsineq oqaasiinnaasoq uppernarsaraat takusinnaavarput. Siumup siulittaasuat Erik Jensen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Ja, qujanaq ilissilu. Uranip inuiaqatigiinnit taasissutigineqarnissaa inuussutissarsiornermut aatsitassanullu ataatsimiititaliami amerlanerussuteqartut kissaatigisimagaluarpaat. Tamannali Inatsisartuni amerlanerussuteqartut, tassa Inuit Ataqatigiit aamma Naleqqamiit itsiartitsissutigaat. Uranimimmi inerteqquteqarneq Naalakkersuisut nikinneri tamaasa allanngortinneqartassagaluarpat nunanit allaniit isigaluta tatiginassuserput innarlerneqarsinnaasoq Atassutip siulittaasua isumaqarpoq. Uranillu inatsisissatut aalajangiiffigitinnagu inuiaqatigiit taasissutigissagaat partiimit piumasarigaluarpaat. Tamannali Inatsisartuni amerlanerussuteqartunit ullumi itigartitsissutigineqarpoq. Tassa ataqqivara, soorunami amerlanerussuteqartut aalajangernera, taamaattorli neriuutigiinnarsimagaluarpara massakkut naalakkersuisutitaartut taakkua namminneq oqariartuutigisarnikuummassuk innuttaasut taasineqarnissaat, naaperiutitut minnerpaamilluunniit atorsimassagaluarpara, kisianni tassa taamaanngilaq, taamaattorli altoorneqaaq, taamaattussaasimavoq. Tassa innuttaasut uran pillugu taasissutigineqarnissaat Naalakkersuisunit akerlilerneqarpoq. Vi mener egentlig, det forslag, det vil skabe mere usikkerhed. Isumaqaratta siunnersuut nalorninermik pilersitsiinnassasoq aamma aningaasaleerusuttunut inuiaqatigiinnullu. Inuiaqatigiimmi taasitinneqarnissaasa qaqugu pinissaa ersarinngilaq. Inerniliunneqartorlu malissaneripput aamma qulakkeerneqarani. Suliat suliarineqarnerat sivitsorsaannassavaa, isumaqarpugullu innuttaasut inuussutissarsiortullu ersarissumik paasitinneqarnissartik pisariaqartikkaat, tamannalu ullumikkut isumagivarput. Sinaakkutissat suunersut maanna ersarissitippagut. Nu har vi skabt klarhed over, hvad rammerne er. Aap. Taavalu nutaarsiassat nutaat imaluunniit naatsut saqqummiutissavagut. Erngup nukinganik innaallagissiorfik Aasiannut Qasigiannguanullu pilersuisussaq Nuummilu Utoqqarmiut Kangerluarsunnguani innaallagissiorfiup allilerneqarnissaa Inatsisartuni amerlanerussuteqartut ullumi akuersissutigaat. Taamaalilluni nukissiorfiit mingutsitsinngitsumik innaallagissiornera 70 procentimiit 90 procentimut qaffassaaq. Aammali erngup nukinganik innaallagissiorfiliorniarneq allileriniarnerlu 3,1 milliarder koruuninik aningaasanik nassaarniarnissamik kinguneqassaaq. Aningaasat taakkua suli nassaarineqarsimanngitsut aningaasaqarnermut naalakkersuisup Asii Chemnitz Narupip ullumi saqqummiinermini oqaatigaa. Angut 29-nik ukiulik Qaasuitsup eqqartuussiviata sapaatip akunnerini sisamani ippassaq tigummigallagassanngortippaa. Angut taanna meeqqanut 15 ataallugit ukiulinnut akiliilluni atoqateqarniartarsimasutut unnerluutigineqarpoq. Taamaattumik politiit allanik ilisimannittussarsiorput, ingammik niviarsiaqqanik ukiukitsunik pasineqartup inuit qarasaasiakkut attaveqatigiittarfiisigut, soorlu Facebookikkut, Messengerikkut aamma Snapchatikkut attaveqarfigisimasinnaasaanik. Ilimagivarput niviarsiaqqat arlaqartut kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorfigineqarsimasinnaasut, vicepolitiinspektør Jan Lambertsen misissuinermi pisortaasoq taama oqarpoq. Taanna angajoqqaanut kaammattuuteqarpoq. Niviarsiaqqanut 15 inorlugit ukiulinnut angajoqqaat kaammattorpagut inuit qarasaasiakkut attaveqaqatigiittarfiatigut kikkunnut attaveqartarnerat pillugu meeqqaminnut oqaloqatiginneqqullugit. Suliat ilisimasagut aallaavigalugit unnerluutigineqartoq assinik atisaqanngitsunik pisimanngikkunik piumasarsimavoq. Coronavirusertut nutaat aatsaat taama amerlatigisut paasineqarlutik 40 ullup ataatsip ingerlanerinnaani paasineqarput. Nunatsinni nakorsaaneqarfiup allataa naapertorlugu taakkunannga 39 Nuummiipput, ataaseq Maniitsumiilluni. Nuummi tunillatsittuni 39-ni 25 meeraapput, 12 ataallugit ukiullit. Coronavirusi Nuummi atuarfinni tamani paaqqinnittarfiillu ilaanni sapaatip akunneri kingulliit tuniluutipiloorpoq. Tunillatsissimasinnaasut suli misissuiffigaagut, atuarfinnilu aamma paaqqinnittarfinni tuniluunnerup qanoq siaruaasimatiginera suli aamma misissuiffigaarput. Nunatsinni nakorsaaneqarfimmit ullumi taama allapput. Tassa Nuummi inuit niuernerujuit coronaviruseqarnerlutik ippassaq misissortikkiartortut tulleriiaat takingaarmata imaluunniit amerlangaarmata arajutsiuminaappoq. Misissortikkiartortullu amerlammata arlalissuit tiimialunni sila nillereeraluartoq utaqqisariaqarsimapput. Inuit silami qianartumi nalunaaquttap akunneri arlallit utaqqisariaqarsimanerat peqqinnissaqarfimmit ajuusaarutigaat. Assingusumillu pisoqaqqinnginnissaa anguniarlugu iliuuseqarlutik. Nuummi coronavirusernerlutik Inussivimmut ippassaq misissortikkiartorpassuit ima amerlatigaat allaat 100 meterikkaat arlallit tulleriiaallutik. Taakkununnga ilaapput Natuk Lund Olsen ernerilu marluk. Nukarleq pingasunik ukioqarpoq, angajullerlu arfineq-marlunnik ukioqarpoq. Natuullu ernerilu marluk akunnerni tallimani misissortinnissamut utaqqisimanerat pikkunarsimavoq. Soorunalimi ilungersunarpoq, kisianni ilaat misissortittariaqaratta imatut eqqarsartariaqarluta, nå, allatummi ajornaqaaq. Naalliunnarsimmat angajullermut qilalerlunilu perlilerlunilu angajulleq pisiniartariaqarsimavara. Allamik periarfissaqanngilagut. Nalunngissinnaasagut tamarmik ulapipput, sulipput. Kisianni nammininnguaq aamma nammineq inuuneqaramik taamatut akisussaaffimmik tunisilluni aamma ilungersunalaarpoq. Ingammik napparsimareerluni quersorlunilu. Nuuk Coop-imukarluni aatsaajussaaq misilippaa, kisianni pikkoringaarami apuuppoq. Sermersuumilu nunap immikkoortuani nakorsaanerup Jesper Olisenip ippassaq Nuummi misissortikkiartukaasunut ajuusaaruteqarpoq. Det beklager vi rigtig meget. Ippassaq misissortittarfimmi ulloq ilungersunartumut ajuusaarpugut. Ippassaq misissortittut amerlagamik 900 missaanniittut angumeraagut, qularnanngitsumillu tamassuma artukkerpaatigut. Coronavirusimik misissuivik Nuup illoqarfiup qeqqaniikkunnaarluni Inussivimmut nuunneqarnikuuvoq. Silap issilernerani inuit utaqqivallaannginnissaat pinngitsoortinniarlugu misissuisarfik nuunneqarluni. Vi har jo flyttet testcenteret fra midtbyen. Misissortittarfik illoqarfimmiit maanga Inussivimmut nuupparput inuit tunuleriiaarnermi silamiinnatik isersimasinnaaniassammata. Ajoraluartumik naleqqussaanerput sivisunaarparput suli amerlanerit isersimatinniarlugit. Inuit 300 missaanniittut nalinginnaasumik ullormut misissortittarput. Coronavirusilli tuniluunnerani ippassaq 900 misissortikkiartorsimapput. Misissortikkiallu ilaat nalunaaquttap akunneri arlallit silamiittariaqarlutik. Taama pisoqaqqinnginnissaa pinaveersaartinniarlugu iliuuseqapallassimallutik Jesper Olsen ullaatungaa nassuiaavoq. Altså, vi har allerede gjort noget for, at folk ikke venter i kulden. Tassa inuit silamiitinnginnissaannik iliuuseqarpugut, takusinnaasatitullu silami utaqqisoqanngilaq. Inussivik tamakkerlugu atorparput. Tunuleriiaartut tamarmik hallimiillutik. Taamaattumik neriunarpoq silami qiiallutik utaqqisoqarsimannginnissaa. Tassa inuit silami utaqqinnginnissaat tamaviaarutigaarput. Så på den måde, der gør vi alt for, at folk de i hvert fald ikke skal stå udenfor i kulden. Nuummi coronavirusip tuniluutipiloornera misissuisarfimmi sulisunut aamma sunniuteqartoq Jesper Olsenip oqaatigaa. Sulisummi ilai meeqqerivimmiittuutitaqarlutillu atuartuuteqarput. Taamaakkaluartoq kommunimiit peqqinnissamullu naalakkersuisoqarfimmiit sulisoqarniarnikkut sulisoqarniarneq eqqumaffiginiarneqartoq ilanngullugu oqaatigalugu. Coronavirusi inuiaqatigiinnut nappaatitut ulorianartutut Danmarkimi inisseqqinneqarnissaa kissaatigalugu ministeriunerup Mette Frederiksenip ippassaq nalunaarutigaa. Epidemikommissionen, der blandt andet består af sundhedsmyndighederne, har Tamanna pivoq Danmarkimi tunillaassortunik nappaalanersuaqarneranik ataatsimiititaliarsuup covid-19 inuiaqatigiinni nappaatitut aarlerinartutut inissinneqarnissaanik kiisalu coronapassip pinngitsoorani atorneqarnissaanik innersuussuteqareersorlu. Danmarkimilu naalakkersuisunut ikorfartortaasut Enhedslisten, SF aamma De Radikale kiisalu illuatungiliuttut partiivisa Venstre tapersersorlugu taasiniarlutik ippassaq nalunaarutigimmassuk Naalakkersuisut innersuussutaannut partiit amerlanerussuteqarluartut taasiniartut paasinarsivoq. For at hjælpe de mest Qimaasut tuusintilikkaat Polenip Hvideruslandillu killeqarfianni nikeriarsinnaanngillat. Polenimi oqartussat kisitsisaataat malillugit inuit 3000-it 4000-illu missaanniittut maaniipput. Taakkulu EU-mi nunat arlaannukarusukkaluarput. Qimaasullu piffissap imaalinerani sila nillertereermat qiiallutillu nerisassaqanngillat. This is not the situation as you see everybody. Uani isigisinnaasasi pissutsinik tamakkiisumik takutitsinnginngilat. Tamaaniittut tamarmik issimik, perlilernermik allanillu peqquteqarlutik toqulerput. EU-p Hvideruslandimi præsidenti Alexander Lukasjenko nunamilu naalakkersuisut allat qimaasunik EU-p killeqarfianukartitsinerarlugit unnerluuppai. Taamaattumik Hvideruslandimut mattussinerit nutaat EU-mi nunanut allanut ministerit ataatsimeereerpata peqatarsinnaapput. Tuluit Nunaanni Walesip kujataani angut qaarusummi 15 meterisut ititigisumi ulluni marlunni qaqinneqarsinnaasimanani ippassaq annaanneqarpoq. Tamanna pivoq inuit 250 missaanniittut annaassiniaqataareersullu. I was here when the call-out started. Nalunaarutigineqaqqaarmat maaniippunga, assut ernumavunga, sulimi uumasoq ajornerulersimasorluunniit qaqinneqassanersoq ernumassutigaara. Arfininngorneq tamaat ernumavugut aamma ippassaq. Taamaattumik annaanneqarnera oqiliallannaqaaq. Angut qaarusummut nakkartoq qaarusunni ilisimasassarsiornermik misilittagaqarluartuuvoq. Tutinerliornerminili nakkarami alleqquni nissunilu napisimavai qiteralimminilu arlalinnik ajoquserluni. Taamaakkaluartoq inuunerminik navianartorsiorani ajunngitsoq oqartussat nalunaarutigaat. Qanorooq naanialissavarput, aqagu taamaalerpat nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, qujanaq isiginnaartoriatsigit, unnussiorluaritsi.